Hai guys, jadi kita lagi mancing di sini. Kita masak dulu. Alah, jatuh pula dia. Oh, kami lagi makan. Jadi kita piknik di sini. Kita bawa tenda. Enak sekali. Aduh, sekarang kita mau menuju ke pantai. Di sini banyak sekali orang surfing karena ombaknya lumayan bagus. Jadi kita mancing dan kita mau ke sana. Di sana karena orang kami terlalu banyak. Ada Indomie, ada nasi, banyak lah pokoknya. Ombaknya sedikit mengerikan karena kencang sekali. Kayak banyak orang main surfing. Main apa? Tengok apa itu di lala dia. Apa? Airnya masih dingin. Kayak mobil balap. Mundur. Sama, cuma nggak airnya. Ambil pasunannya deh, ambil sunanya merah minyak deh.
Siapa yang dapatkan? Papa. Nih kita lagi masak Indomie. Tuh Yuta sama Sakira. Indomie. Gak hilang tak. Hilang lagi nih. Bang, taruh situ aja embernya, Bang. Tunggu. Mama buatkan. Kita makan Indomie dulu. Iya. Bismillah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma dari kanan, lima, razaqna wa qina adzabannar. Amin. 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 Tunggu ya, Sakira makan dulu. Enak? Enak. Mirsa juga. Sinilah makannya sini. Pakai sendok. Sendok itu ada. Ada. Pakai sendoknya. Mama ada suara. Pulang. Bye bye. Bye bye. Mama, kita ada nekun kue. Ini adalah perlengkapan kita dan ini adalah sampah kita. Tadi kita sudah masak Indomie selama 1 jam 50 menit karena anginnya terlalu kencang, kompornya lama panasnya. Tadi. Nah, makasih udah lihat video kita. See you, bye bye.